Ok, hawile vialte hna, atu i fianternak ka tuah dingmi hi naite i Salai Hebrew a pial sual cang timi ka chimmi kong he pehtlai in Laipa kutzung zong aa thlak. Cun minung tampi kha nih khan mi kong na ceihmi thang na chiat tiah a ka timi an um. Kha kong kha zahan ah live in fianternak ka tuah lai ka ti nain mileng ka nei, caan ka neih lo caah atu hi tawi tein ka vun chim than lai i nihin hi April ni 29 2026 a si. Naite ah nizan ah Lai Salai Hebrew hi a pial sual cang, thla tu campiak u. Hihi ṭih a nungmi si tiah ka chim. Hi kong he pehtlai in kha bantuk thil kha Laimi tampi zong nih zulh in zumh tuk in thil ṭihnung a chuak khomi thil a si. Amah ca zong ah a ṭhami si lem lo. Kha bantuk pial sual le kal sual kha thil tampi um i atu ah mi tampi nih an zumh ngai, an uar ngai nih bochan ngai ti zong kha ka hmuh caah khan ka vun chimmi si. Cucaah Salai Hebrew thangchiat mualpho si loin ralrin awk a herhmi tu kha ka chim. Laimi tampi nih mualpho le thangchiat zong kan thleidang kho lo. Atu ah Salai Hebrew kong ka chimmi cu aa ralrinnak ding caah mipi nih kan i ralrinnak ding caah ka chimmi si. Cun Laipa kutzung kong zong kan hnulei ka chim i cucu zei dah si ti ahcun amah pumpak soisel thangchiat si loin CNAF le Chinland Council a thangchiatmi hna hi ningcang lo in a si caah a tuah ding si lo, ralrin hau, ban tuah a hau, stop ter hau ti ka chimmi si. Amah pumpak i Trump kong a chimmi, ar inn kong a post mi le a duhmi new a chimmi kong ah pakhat hmanh hnorsuan thangchiatnak ka ngei lo, ka tuah lo, kha kong kha fianternak tuah ka duh. Sihmanhsehlaw kha kong kha ka chim ti lai lo. Mipi tu nih mi kong kan chim tikah mi kong ceih ma si ma ralrin awk tari pe chet mu dah kan chim timi tal hi thleidang kho si ti ka duh. E atu ah Salai Hebrew he Laipa kutzung he cem in chim ka duhmi pakhat cu Bawipa tu nih kan ngaithiam seh. Keimah zong ka hawile sin tampi zong ka chim bal lomi mu. Pathian dawtnak in Sianram ah ngakṭah sianginn bak a derhmi Pathian rian a ṭuanmi ka si. Khi kong he pehtlai in zumhnak in ka kal i cu chungah minung tampi tehte ṭhohṭha in ka rianṭuan ning a theimi an um. A thei lomi ka hawile tampi zong ka chim fawn hlei hna lo. Atu cu chim caan a herh ti ka ruah caah a si i Pathian rian ka ṭuan lio ah Kawl Baibal he Mirang Baibal he ngakchia ka cawnpiak hna. I atu ah Australia ummi Mawng Mawng Caw Mang Hram timi khi amah pumpak zong nih ka rianṭuannak a tampi a ka bawmh i cucu kan nu he zong Mungyu ah college kum hnih tiang kai timi mu awaitin university ah kan ti lai cu mu kum hnih awaitin a phi timi si. Keimah pumpak a ka theih lawng si lo, kan nu a theimi si. Cun USA zong an tampi, state dang ah Muidaw Famsui an pa Cuanga timi kha bantuk an tampi ko lai. Tete kha ka hei chim duhmi cu zei si ti cun Pathian rian kan ṭuannak ah zumhnak in thil tampi keimah experience in ka ṭuan ve. E, ma cucu te cu zeidah chim ka duh ti ahcun Laipa kutzung nih Bible hoi hna a ngei ma a rel bel ma ti phun kha a um i mu. E, Maisui ka tlun lio zong ah hin ka suitcase ka bag ah hin leadership cauk Kawl holh in ṭialmi le Khawngsawng Pansai mu ma cucun Bible ca Mirang Kawl a fa he a ngan he cucu si. Atu zong hi Mizoram in ka keng in ka rak phorhmi Bible ca Bawipa Jesuh Khrih biafang paoh cahang sen in a rak i ṭialmi kha kaa phorh i USA a um ko. Zeidah ka chim duh ti cun kha pawl kha fianternak ca i ka chimmi si. Pathian rian zong a ṭuanmi ka si. Hi chungah hin a cheu cu a lengphaw in mi hi kan tah i online kan piangthar. Mi hi Laimi tampi i ralrin khi i ralrin ding ah khin ka duh ngai. Salai Hebrew kong ah vun kal ṭhan u selaw, atu i khi bantuk puan ei le ki tum khi zeihmanh Thiang Thlarau rianṭuannak he aa sai lo. Cun kannih vel in khamhnak a comi Jesuh Khrih vel in khamhnak zumhnak in a kalmi nih khikhi. kan tuah le kan cawn a herh lo. Sihmanhsehlaw Judaism, Jew miphun, Israel miphun, Khrih thihnak le thawhṭhannak, khamhnak, cross, thisen, thihnak le thawhṭhannak a zum lomi zulhnak in mu zumhnak in si loin zulhnak in a nungmi Israel miphun nawlbia a zul i nawlbia zulhnak in Pathian khamhnak co aa timmi biaknak le Israel miphun tuahsernak le tuahning a si. Kha pawl kha Biakam Hlun le Jew biaknak zulhning kha kannih vel in khamhnak a comi zumhnak in Khrih thihnak thisen thawng khamhnak a comi nih kan cawhnok lo ding zong kha a biapi. Khate kha ralrinnak ca dingah ka chimmi si. Bible he pehtlai zong in vei ah maw a zohchia lai nain Laipa kuzung te Hebrew te cu chim le holh le vei ahcun a theih zong an theih men lai nain Kawl he Mirang he Bible ka zah zat hi an va zah ma zah lo mu. Zeidah ka chim duh hihi ka langhter hrimhrim mi si. Kan thiamnak kan thil ti khawhnak kha i cua le i ua si loin Bible ca kha kan rel ko. Kan duh tuk ah Lai lawng kan rel lo, Kawl kan rel, Mirang kan rel. Mirang hmanh cu a zah bak in kan zah. Atu zong ah tampi ka zah ko rih. Laipa kutzung nih comment a tuahmi te kha mu. Cucaah cun online in a piangtharmi ka si lo. Lettuah in a kum in Pathian rian hi ka ṭuan i Chat on the Rock Rangoon i ngakṭah sianginn a ngan bik Jem Lian Sai te pawl zong nih khin anmah sinah i pe in sponsor pek ding zong in an rak kan ti kan duh lo. Zeidah ka chim duh ti cun atu ah Maisu zong ah Pa Tluang timi um rih. Ngakṭah sianginn kan derh lio mithmuh kuttongh a hram in a dongh tiang a kan umpi a kan theimi ngakchia Mirang Bible, Kawl Bible ka chimhmi hna le kan thlacamnak, zumhnak in a hlu kan khanmi biakinn kip ah Maisu te hna pingayi hmu ka ton hna, sakhan hmu ka ton hna, signboard te hna, biakinn sak te hna a ngah lonak kong le mi ba mehcawng te hna phut a ngah lonak kong ah Neme hmu te hna ka va tonnak hna thil tampi um. A ka bawmtu tampi um. Pastor Kip Cung zong nih theih tampi um. Zeidah ka chim duh ti ahcun Pathian rian zong a ṭuan ve mi ka si ko. Bible ca hin cu ka duh tuk ahhin Maisu ka tlun ahhin ka zal chungah Bible cauk phunphun Mirang a fa he ngan he a chah he Kawl leadership Khongsong Pansanya biaknak lei Khongsong Pansanya cauk mah lawng te si. Mizoram zong in kekeng in Mirang Bible ka phorh. Sihmanhsehlaw Malaysia hrawng ka phak hnu khan Bible ca rel caan kan nei ti lo vei. Vawlei cung thil le thil dang ruang ka chim duhmi zei dah si Laimi cu hrih le hram kan nei lo. Nizan ti ni kan piangthar i nihin ah prophet bantuk vancungmi bantuk kan um. Social media nizan ti ni kan kai i nihin ahcun vawlei cungah thil ti kho bik ah kan i ruah. Khati khan si ding si lo. Mi thang ka chiat lo timi te kha chim ka duh bia a si. Keimah ka rianṭuannak a pumpak na ka bawmmi vawlei in ka hawi ka kom zong a simi Mamawng Caw mu annih cu cathiam a si. Pathian rian ka ṭuannak a ka bawmh pinah a va tlung ta cu chung zong ahcun Pathian rian ka ṭuan ko i caimi pawi va phi mungzua mah ahcun kan nu he mu Mungzua a tin an va phi ti a rak kiar cu kong zong cu a ka chimh dih a ka bawm ṭhiamṭhiam kha tete um Australia ummi nih vun hal u a si le si lo mu annih cu cathiam a si na hmenh in Bible hi a ṭih rih a upat tuk tikah sihmanhsehlaw cu lio ahcun amah tluk cathiam ka si lo nain Kawl he Mirang he ka fale Bible ka chimh cang hna. Thil dang cu tampi vung ko seh caan rem um ahcun Bawipa nih caan rem a ti cun kan chim te lai i hihi ka hawile sin zongah ka chim bak lomi Bawipa zaangfahnak thawngin Pathian rian ka rak ṭuannak kong a si a tampi. I atu ah Laimi sinah message chiah ka duhmi tu cu Laimi cu mi thang kan chiat ma, mi ralrinnak ma kan pek hna, mi thazaang kan pek hna timi zong kan thleidang kho lo. Tahchunhnak Laipa kuzung nih cutin a ti ka ti le cangka tein mi thangchiat an nan ruah. bia hi a dongh tiang kan ngaih dih hnu lawnglawng ah comment kan pek duh ahcun comment pe usih. Laipa kutzung kong ka chimmi zongah amah pumpak hnorsuannak thangchiatnak thlanglamhnak aa tel lo kha makhate kha rak ka philhpiak hlah u. Cun Salai Hebru kong ka chimnak kong zongah fianternak tuah ka duh caah a sining kha ka fiantermi si. Anmah hlan ah Pathian rian a rak ṭuan cangmi ka si timi te zong kha fianternak tuah ka duh. Baibal cu an ti ahcun Mirang Baibal zong hi tampi a zah bak i a zahmi ka si. Kawl Baibal cacang zong a zah bak in a zahmi ka si. Cucaah cun chim ahcun phundang lo nain mu kan chim lo tikah khan biangaitu biatheitu nih duh paoh in just nan tuahmi hi ral in hrin awk a ṭha a herh ngai tiah ka ruah. Hi Pathian rian ka ṭuannak hi dang tein ka chim ṭhan te lai. Hika i ka hawi le kom tampi sin zongah ka chim bal lomi si. Chim zong kha a herh ah ka ruat lo. Sihmanhsehlaw tehte a ṭhohṭha tampi an um. US zongah state dang ah pumpak in Pathian rian ka ṭuan lio pastor in atu Maisu ah siseh, US ah siseh, Australia ah siseh, Malaysia zong an um kho men. Mithmuh kuttong in zeidah ka ṭuan, zeitindah, zeitluk in dah Pathian rian ka ṭuannak ah kaa pek i ka zumhnak ka kalpimi kong kha a theimi an um ko. Cucaah cun zaangfahnak tein mi hi ka soi lo, mi hi ka doh lo. Laimi nih kan i ralrin dingmi thil tu kha ka chimmi si timi te kha langhter pah in fianternak tuah ka duhmi si. Laipa kutzung hi ka doh lo, Hebrew ka doh lo, zapi ralrin a herh caah ralrin awk tu ka chimmi si timi kha tuzaan ah van chim ka duh. Thank you for watching.